Kɛ wut mi ci nyaar nɛ gua̱a̱th mɛ. Näkɛ jɛ rɛy wi̱i̱ kä South Sudan kɛ jɛ lat. Ɛn wut mɔ la jɛn cikɛ gaak kɛnɛ nyaadɛ. Mi cikɛ gaak kɔ, gaak ci gaak kɛ kɛn gua̱a̱th mɔ cikɛ rɔ̱diɛn cu kɛ gaak cikɛ gaak yi kɛn yu nyieny. Ko̱r an ci kɛn lat wa kɛn cikɛ riam kɛnɛ nyaadɛ kɛ cikɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ nyaadɛ. But ci wut mɔ cɛ nyaadɛ cɛ jɛ yɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ jiath mi di̱i̱t ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca nyaadɛ a naŋ do̱l wal kɛ yɔt di̱i̱t ca yɔt ɛ gua̱n. Ɛnɔ, ci nyaadɛ ca jɛ wee lat ni wä jɛn cɛ li̱w. Nyaadɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ jɛ mɔ, li̱w kɛ yɔt dan ci gua̱n ɛ yɔtdɛ kä nyieeny kɛn wa nyieeny kɛn kɛ jɛn weekend. Kä nyaadɛ tëëk run jɛn da̱ŋ ŋuan ɛ do̱ ram mi di̱i̱t, you know. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la kɛ tuɔɔk rɛy kä South Sudan tëë mi kual ɛ go̱r kɛ kui̱ family ni. Tha̱a̱ŋ guäth na na gak kiɛ bi na nyieeny, mi na nyieeny bi na wä ko dee na rɔ duec kɛ ŋuan kiɛ bi na rɔ yor te dhok dhok dɔ̱ŋ dee na rɔ bä kɛ pɛm kiɛ duec na rɔ kɛ jɛn. Kui̱ jɛn ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ dee ran di yiëë dee jɛ wä bath. Ci mi tuɔɔk ni, ci wut ɛmɛ, cɛ nyaadɛ, mɛn nyaadɛ, cɛ cu näk ko cɛ kui̱ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ näk. Duŋni ɣöö ŋa̱thɛ nɛmɛ, ji̱n mi nyieeny yɛ ran kä bi rɔɔd moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, a bi yɔt kɛ jɛ. Kiɛ mi nyieeny yɛ ran ŋäthɛ ni ɣöö ram mɔ näk ni jɛ. La ko̱r tharɛ kɛɛliw ɛ diaal. Nɔ. Ci wut ɛmɛ cɛ nyaadɛ cɛ cu näk, luäk dee kulɔ kä family ni jɛ nɛ. Mi ŋi̱i̱cɛ ni ɣöö ji̱n ci gak yɛn nyaadu kiɛ ni gatdu. Cɛ go̱r ni ɣöö bia nyieeny. Ɛnɔ, cɛ go̱r bia nyieeny, bi päl wee, nɔ, kiɛ bi biɛt kɛ biɛtdu. Kɔ mi yɛn nyieeny, mi tharɛ mi tuɔɔk ŋu, ɛ lia̱a̱. Kɔ ko̱r mi la no̱o̱ŋ ɛ by the way, ɛ lia̱a̱. Ci ja̱ ŋäc jɛ ni ɣöö ran bɛ wä li̱w duŋni ɣöö ko̱r ni ciaŋ. Ɣöö bi ram mɔ bi jɛ moc kɛ gua̱a̱th bec, bi ram mɔ bi jɛ yɔt kɛ mi di̱i̱t kiɛ bi ram bi jɛ bo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ci mi gɔaa. Nyaadu bä cäŋ lɛ la yɔ̱ŋ kua̱a̱ŋ, gatdu bä cäŋ lɛ la yɔ̱ŋ kua̱a̱ŋ. Kä cɛ lo̱k di juɔ̱ny jɛ jiɛn dhɔrä. Ɛnɔ, ko cɛ lo̱k ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ji̱ liŋ. Ɛnɔ, jɛn ta̱a̱ dan te thi̱n. Kiɛ di rɔɔdu naan kä jɛ. Ko bia nyieeny, ko̱r tharɛ, lia̱a̱ ce̱tkɛ mi cia nɛn ɛ gua̱a̱th mɛnɛ. Jɛn dan go̱r dee nyɔk yɛ kɛl. Cua nyieeny kiɛ cua gak rɛy family ni kun. Bye bye.